lit ikuti kami enda ndai turnamen mini soccer i Desa Lingga, kami muda-mudi Surbakti nyerahken piala enda ku pemerintahen desa. Erkiteken lit dat kami juara telu. Sekali, sekali, Bang. Jadi, mindo kami, usulen arah kami, gelah ibahanndu lapangan sepak bola i Desa Surbakti enda. Gelah generasi kami enda pe ras agi-agi kami kari lit kegiatenna si positif, menjauh dari narkoba dan judi. Pungenta, nande bapa turang ras senina si lit i kuta Surbakti enda, maka anak-anakta enda ia ncidahken ras kepedulienna nandangi agi-agina pe, gelahna generasi muda si lit i Desa Surbakti enda menjadi generasi muda yang sehat, jauh dari segala kerina penyimpangen. Maka endam si man dukungenta, kami pe berpengarapen, terkhusus man kam si nihamati kami pemerintahen desa si lit Kuta Surbakti, maka bagi si nisuraken anak-anakta enda, harapen kami semakin banyak fasilitas olahraga, sarana olahraga si lit i kutata enda, maka berharap kami generasi-generasi berikutna memicu gelahna banci generasi, jadi generasi si sehat, si lit i kutanta Surbakti enda. Sada nari si idah pe gundari melala kal kerna generasi muda salah perdalan, maka harapen kami adi ilitken lapangan olahraga semakin banyak si lit i kutata enda, banci memicu untuk generasi-generasi berikutna si lit i Kuta Surbakti enda menjadi generasi si sehat. Endam sitik kata kami, tambahi sitik, Bang, deh. Kami lebe ning kami bangga, bangga, bangga kal ngenen generasi sehat i bas Surbakti enda, tim Surbakti, Surbakti Jaya, mungkin tim Surbakti Jaya. Ya, jadi, sitik kal ndai kami pe lit piga-piga teman-teman kerina mindo man pemerintahen gelah mohon ibantu, ipesikap min amin lenga pe sepenuhna kal mindo kami ipesikap min fasilitas olahraga. Jadi inen kami generasi mudata enda sangat luar biasa. Engkai maka bage ning kami, endam kataku isisih-sisihkenna kal uang jajanna untuk ngikuti turnamen, untuk menyediakan seragamna, bage-bagem, bagem ia berjuangna kataku. Jadi, mindo pe kami man orang-orang tua kerina, endam contoh generasi, jadi anak-anakta pe siarahkenlah min, ikuti min abang-abangna enda, ikuti min teman-temanna enda, gelah jadi generasi sehat. I jenda, walau pe dengan perjuangan, enggo me ia berjuang sepenuhna, walau pe juara telu ngenca idat, ya, mindo min kita, sibere kali tepuk tangan ya, tepuk tangan, walau pe juara telu generasita enda. Jadi, endam sitik tetap berjuang, tetap semangat, babai terus generasi-generasi muda jadi generasi sehat, jauh narkoba, jauh judi. Jadi, sekali nari kataken kami man pemerintahan kuta, mohon idukung penuh, idukung penuh generasi mudata, gelah jadi generasi sehat. Jadi endam sitik kal kata i bas kami nari. Tangan yang meriah man generasi sehat, bage pe tim sepak bola Surbakti. Ya. Enda enggo ibereken man pemerintahan desa, erbelas ka kam pemerintahan desa. Tepuk tangan sekali nari man anak-anakta kerina. Ya, jadi, bujur man kam kerina anak-anak kami, bage pe kerna abang-abangndu kerina si ndukung kam, i ja enggo bandu sada kebanggaan man kutanta, i bas kam berprestasi meraih juara telu turnamen mini soccer si iselenggaraken i Desa Lingga. Ya, jadi, perlu pebetehken kami, selama enda, karena olahraga bas kutanta, enda kami bas kantor kepala desa, baik kepala desa bage pe BPD, tetap mendukung penuh i bas kegiatan-kegiatan si positif, termasuk bas bidang olahraga man kaum muda. Jadi selama enda si idukung kami emkap karena olahraga voli ras badminton. Ya, jadi, denga selama enda. Jadi maksudna bagenda. Karena penggunaan dana desa banci igunaken untuk prasarana untuk pengadaan kostum bage pe bola. Adi soal lapangenna, enda ras-ras kita pagi ngukurkenca. Melala potensi bas kutanta enda si banci mendukung kegiatan si bagenda rupana. Gendang pe bagenda biayana ratusen juta dung siban, ape kakakndu mungkin newa lapangen. Kuakap hal si banci silakoken. Jadi endam, makana pindoken kami pagi, adi lit pagi musyawarah perencanaan penggunaan dana desa nina, ai reh kam, sebab je forum resmina. Adi la je siusulken, la banci. Makana adi lit pagi musyawarah penggunaan dana desa nina, reh kam mis usulkenndu je, pasti itampung. Ya, jadi bagenda me akap kami si banci ibereken kami kerna dukungen man kam, agi-agi kami si lit bas klub sepak bola enda. Kai, sitik nari. Lupa kak kowe ndai ka. Enda pelatihna. Walau pe ia pemain smackdown, tapi ia pelatih bola. Banci babana generasi enda ku juara telu. Ya, tepuk tangan lebe man pelatih Surbakti, tim. Totokenndu dage aku. Tapi nginget cirem ras kelengndu e agi. Menam-menam ateku e, lanai kugejap. Melawen gia kari aku mulih agi. Ula gia mis aku curigaindu. Medali-dali e si bengkasen agi. Ula gia mis aku ijungutindu. Adi lanai kam tek turang nandangi aku, si buktiken ikut-ikut pagi aku. Bas motor e ngenca turang, nterem penumpangna. I bas pusuhku kam ngenca abis tempat. Latih daging e agi tiap wari kunanami, sung isahen i je ka aku bergelut. Tapi nginget cirem ras kelengndu e agi. Menam-menam ateku e, lanai kugejap. Melawen gia kari aku mulih agi. Ula gia mis aku curigaindu. Medali-dali e si bentasen agi. Ula gia mis aku ijungutindu. Adi lanai kam tek turang nandangi aku, si buktiken ikut-ikut pagi aku. Bas motor e ngenca turang, nterem penumpangna. I bas pusuhku kam kal ngenca habis tempat. Bujur. Bujur ning kami, man kami bas tim sepak bola.